balalishiya mnidokhethi apha esitishini ndaphuma ndahamba. Andanokucinga singophendulile na because idokhethi alibonakali. Njani mfundisi? Ndithi idokhethi alikho ungazibale nokwakuzijongele ngalawo wakho amehlo. Kanti ndithethe ningahlali nje uvele ukuthi kwenzeka lona. Uthi wasayina nanga amaphepha. Oye, ogqibela. Uyazazi nje. Kanti nanobutsha sinikile amaphepha. Yanguye ogqibela. Mhlonishwa. Ikhona ngathi bani? Ayimali. Okuyingekho. Kwa besidibana kuqala owanhleleka. Abadabi ngene bondathetshana. Lento ndijoye. Bendisikuba lento ayiphendulayo kuyisayina. Uthi ulisayinile iphepha kutheni ingekho apha. Mhlawumbe liduke kula 2 hours. Alikho nyani mhlonishwa. Okay. Hayi okay. Thanda lento uzibonela fondini. Thanda lento bekubiza wahlala apho ubone nawe ukuthi idokhethi alikho. Okay, ngifuna lesi sidenge esivuleka. Yes. Yabona into ezifaka ezicasini ndi involved yona abantu bafana no Ring ngoku. Hey, yo. Oh, hello, Bhuti, you right? When the right nam Bhuti man. Akona mntakwethu kunqabelana qha. Kunqabelana mntakwethu. Mana khonto akho nto ndifowuna malunga nela dokhethi besike sathetha ngalo ndathi ndizoliba. Mntakwethu kaloku uphethe ubhodla inyama apha ecaleni kwakho. The one that never get to disappoint. Ke mntakwethu I did fulfill your dreams because ela dokhethi ndilibile. Ndilibile naso sasidenge phasi ngumvume yakho nto siyibonileyo. So idokhethi ndilibile ke ngoku. Hayi akho mntu ndibonileyo. Akho mntu ndibonileyo. So ke ngoku wena Bhuti bendizocela man that esiba idokhethi sendilibile apha kungabikho nto izophinda ibuyele ngakum ke ngoku. Something ezo backfire apha. Where fondini. Engaloku really naye lantwana kufuneka ngihlale pha ngaphandle ixesha elide. Funeka ifile lantwana. Ngoba loo nto sengasithethisa nyhani ke mntakwethu. Hayi otherwise lona idokhethi ndilibile. Ndiye ndaliba. Mandixelele baphola fondini. Akho mntu ndibonileyo pha. Station sam kaloku nami esiya so then yeah okay. Okay yari ke sithethe ke ngoku ezinengqondo. Fondini imali yam kaloku ithini le nto? Hayi fondini awukwazi ungixelela loo nto. Ndifuna ngokheshi mna la mali because izothethisa into yoba uneyidipozithi ebhenkini phaa la mali. So then ndifuna ngokheshi la mali. And ke ri mntakwethu masingaqhelani ke yabo ndikwenzele ijob yakho so I suppose uba nawe undenzele ijob yam undinike imali yam. Oh okay. So uthi ndizayifumana nini? Ngomgqibelo ne? Yeah, that's what I wanted to hear ke wena Bhuti. So then man ndisebhizi apha yonke kancinci but bendiqonda uba mandikufowunele yonke khe nje ndikwazise. Otherwise mamntakwethu man sowuphinda sithethe. Sowuphinda sithethe. Awuvephi ubuzibandakanye nabantu abafana noRick. Unxibo uzindifakele ebhankini nole mali akubhanqekile. Ndifuna ukheshi mna le mali. Hey! Ndoze ndiyibalise le. But ke ithiza ndibiza konto noyenza selindini. Ododa okuncinga nabo. Ngihamba ngemva kwesiqadula ngoku. Hayi ngoku. Apoyi. Yinde. Yuhana baba ukwenu lami kudala. Kaloku sokusabusa. Namnina ngizambetha apha yini bonke kanani ngakanani.
Yes, bangwing. Zino zaki boss kata. Yo. Yes, bangwing. Yes, bangwing. Yes, bangwing. But into kwama police station nayitoketi ngalisiya sayini bangapha abantu abangena station babini apho station ubanda umuntu engisebenza naye ukhonkodlela ukufa usayine labani elibheba ebephula ubhodla inyama uthetha ngaye ngoba usayine elibheba kodwa inyama ngekho ngexesha ngisayo bengekho uqhela balapha kwezi station kuba kutheni ningena phakathi ne-station kwenzeka ntoni kutheni ingena nobabili kwezi station sithi abaphatha izinto apha mhlonitshwa sijongane neento ezenzeka apha ngaphandle so ndithe xa ndisayina mna ukhozi inyama engekho ndayishiya idokhethi yilapha estation but andazi athi kwenzeke ntoni ke mhlonitshwa uba idokhethi malilahleki hayi unuke nje fileyo kuyo yonke le so kucacile sithi ababadisi cacile thina siyazabeka sathatha sabeka wena nokudla inyama nezenzela tuba lompu tutheni uplompo odla inyama kodwa inyama uyalenzile uba akazukwazi ukuphumelela namhlanje akazukwazi uphumelela akazukwazi uzokwazi nini uphumelela akandibelele kumhlonitshwa vume funi sifuna udoketi sifuna usebenza sayithini le mvume wazi ntoni umna mphathi wamakhondo ndiyaziyo ngoba idokhethi ndalisayina ndalishiya apha estation umandahamba ndalishiya neshoria ndalishiya nokunene so thina vume sikuthathe ngoku siguqule sibona into kwenza ndingandiguqula usami satsho umazi ushape ndalishiya apha estation nalufiphi nale 2 hours iikhamera zi-on mphathi wam akho nto ndinoyithetha mna ngaphandle kwale ndithethayo uba idokhethi ndalishiya kule ndawo ndishiye kuyo so ke ngoku xa isithi soba theni babini mos abantu Babini, abadala so icacile kokuba idokhethi kubana mhlawumbi singazama siye kubhodla inyama simbuze ngale thina siphakamapho siye kubhodla inyama binini mos abasayinileyo nina abaphethe izinini abangenayo apha ndingenalwazi mna njengokapteni ndingenalwazi ukuthi ndiphatha amadokhethi ezinye iikheyisi apha anizihoyanga kodwa nihoye le nihoye loo kheyisi nje nitsibela lena niyazishiya ezi kheyisi kaba zizohoya zizibhanqa ezi kheyisi zindajonga apha kusekho noko ixeshana ezinye iidokhethi zingekasetyenzwa apha nitsibela le ingathi noko Mabanjwa Kosikhona Steffi Sabelo Joba Ngiyangena ngeseleni semi sizoni search Kuthiwa nina ninefone apha neziyobisi nezinto engamele bazi bakhona etrongweni niziziboshwa
Next. Oh, but this is in my Kwenzekani? Yeah. Kwenzekani? Yala nduthi nongani ule. Kwenzekani? Ah, ule. Move. Uyila clinic. Yeah. Yala men ko wa ngo ngesho. Abaswini. Inhloko kabaseswini. Phambeni. Yala men lambiye le ya. Okay. Sawusami. Uhambe eclinic. Hayibo. Konde badibanisayo. Yena nobhodla inyama. Kuyanuka. Nuka into efileyo. Sicinga ntoni ngobhuti nje? Ungcono ayombiza. Akwabe khona weekend sihamba mina ngomkhangela ngokwami ngimbuze indaba yedokethi bali. Mhlawumbe khona into engavela akuyo. Akunceda umbizo umxelela uba ufuna udokhethi. Uyamxelela uyabiza. Ngoku uyafika uyasibonakalisa uba nabo othalala. Zani zanobona. Nje into ezokwenzeka apha somane sibambe imithi ke. Idokethi iyabuya ihlale apha. Ikhamera ziphinde zicime. Kuyokwenzeka. Umuntu uyaripota for abambe idokethi. Both sides. Kuza apha kwabo yazi nabakungena thina sobathathu apha baphatha la madokethi. Uchuka ngoba nawe uyafika uzenzela isayike. Uthunywe baba uyosayina pha. Ngathi khona into endinayo endiyazi kuba ucinga kwami kodwa inyama wathi bamandisayini Okay. la maphepha. Okay. Mhlawumbe ke andasure akho nto endithembisa yona bathi Uzoya kubhodla inyama kukapteni wakho ne. Ufike niyenze le case. Ngifuna la madokethi lapha xa ndiwafuna mina. Amadokethi ayagcwala. Eyiva lo mntu. Yandiva yakufuna. Wasifakela. ukuthi awusifuthu azona bakwenzeke ntoni ngicebe ngathini hange sicebeke nto idokethi ndalisayina ngokwami endixelele yini aba mandisayine idokethi so xa unokwenzeka ndilahlekile idokethi mhlawumbi khona into ayaziyo yini kodwa inyama engapha kwami So wena ngamanye amazwi uyayazi? akho nto ndiyaziyo mna No. Uyayazi. entendweni Siguqule. hani ngangiguqula Uyaphila uyama. ndisamile kule ndawo yokuba Kodwa sibuzile wathi ngikhona ukufika endinayo. So unawo umhluzi wena. Sitho thala. ngokucinga kwami mna mhlawumbi idokethi Hayi man. Awudlala ngathi wena. ngiva kahle ngokucinga kwami edokethi mhlawumbi ndingathi ndimke nobhodla inyama ngoba ukusayina kwami mna apha ngoba ndaxelwa ngubhodla inyama uba mandisayine idokethi and edokethi ndisayinayo andilali Umphathi wakho yena. umphathi wami Umphathi wakho yena. Yeah. Oh, thina sithenza oku. Sikubeka kule ndawo nakhatha shukumisa. Kophindi engasoze ngokuthi. So thina siyasaza amayazi. Sinopopayi. Kodwa inyama uthetha. Wena baba ufaka le ndawo babe ningona. Kuzokuba bathi. Yes. Usiqhizo ngapha ngoba nihlelele emanawo ngomnye nawe wena. Hey. Yes. Utathi leni. Tise wenu dinamda. Iqala zafumana. Thesana mfethu nebhela sami ngoku udaka ngoku lapha kuona baba ngokuseyi digestile. Thile phone na umdako zobo ukuthi nansisi man ukuthi nsisi. Basta. Ukuthi man. Wontu leyo bastana nje. Nemdaka le phone nsisi. Sisantala we. Ukuthi man. Wa neza la tongo ina ya. Yo kodwa baza kuthatha apha ukuthi yo. Ay. Chini. Lezoro ufunda. Kapurushele phone ukuthi kapurushele phone pha ibe Bazocima zona. Yes. Una uyanokisa apha ngokuzonokisa apha ngokuthi. Sis man. Sis. Boda. Tala pa, tala pa pha, solo phone. Okay.
Mandithi ba le situation bangukeptini phela kulena uzothi manithini kulo uzothini ngokwena ulungisa le mess yenzileyo okusayina pha usayina into ongayaziyo signature awunosayina nento efika endlini yakho fika usayine nje yona uyafika uyasayina qha ubhodlile Captain, bhodinyana asam. Yebo. Wena ngathi sisitikiti. Idlala ngathi kakade. Kuyacaca ba into enomkhumbuza kahle ngesibuyisa ingqondo sengathi gobile ukuba sikufake khulu ukuthi lo mhlasimbe uzofumana nje fresh meat engakulungisa uye nawe Yaniva baphathi. Yomthatha ugodini. Buye na. Okay. kodwa kudlalwa ngathi ukinje Asenzenzi ngathi nani nonyathelo Ngiyazi mosiba ngiyazi nathina sobathathu abangenapho abanye detective shike sobabili sobathathu sombululo sinye ngedulo simdibhudlwa mephe Asam. sinye isombululo sifumane ubhodlinyama lo okuthiwa uthatheliwe ngesiphithi nje walelive ngoba kuyacaca kunuka into efileyo and ikhomba kubo bobabili andithi umphathi wakho mtsha ubhodlinyama so ukuze uyifumane fumana phezantsi ngekudikeli Siyafumana. masingakhona nje Kodwa ngingakunceda ngantoni? Mangisabe ngicela usabelo Jobo. Oh, la Ndlavini ngurazo kuthiwa ngurazo ke apha endlavini la mntana. Into ekudibanisa naye? Akho ndingako manje. Umuntu fole nje ecela undibona. Ubona ixesha late noba late. 30 minutes ke. Ubizitha Traffic man ngicela uxolo. 30 minutes. So 30 minutes 5 minutes gone. Okay, akho ngaso. Ule. Salubizelo sabelo. Sabelo Jobo. Move. Ya mfethu. Yendoda. Ya. I know mfethu manini. Phone call yakho ma. Akhonde imbi kodwa. Phone call ya last week ungiqalisa namhlanje. Sikula Khona njengabani. Akhonde naye bafethu nje. Uzongibona kuniphelanga nix. Bethe lixesha man. So Ha? Teknology. khawusuke. Baba simnyama kana bathi ngokuscrap Bayigama lakho, bayigama lakho. toilets. Kuba Yes umbambisa. Uma khawusuke. yayibona ke le Ndlavini. Yalo uxaba endlavini lo muntu wakho lo. Ngibona lo nto. Kamzama. Mfaka kwesimnyama khona enza izama. Kamzama sikero. Ndlavini la mntana. Kuse transport suka ngabo. Yasokolisa uyathethisa petrol. Uza neziyobisi, uza ne-drugs. Kandiqona fike kunjalo man. Hayi. Ndicinga transport ixesha Ngoku akazuphinda visit ngoku. Ngoba kaloku yena endlavini. Awumzama. Siphetha petrongweni. Ngicela nje manje abantu beyihlangu levexayo kunsombona nje kugqibela kuze naxesha labenijika apha. Awuxolo bhuti manje enziwa njalo. Ngeke manje Hayi, kazame man. Andizokwazi. Ngihamba bhuti wami. Nithi umsebenzi namabanjwa afike ndiwahoyile. Mntasekhaya enkosi kisona. Esibangweni, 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 esibangweni.